Shwmai, ni yw'r Ganolfan Iechyd Meddwl Genedlaethol, neu'r NCMH, dros y degawd diwethaf. Rydyn ni wedi trawsnewid ein dealltwriaeth o gyflyrau iechyd meddwl ar draws pob cyfnod bywyd. Diolch i gefnogaeth holl bwysig ein harianwyr, partneriaid, cydweithwyr, ond yn bwysicaf oll, y bobl a phrofiadau bywyd o broblemau iechyd meddwl sydd wedi llunio ein gwaith a chymryd rhan yn ein hymchwil. Gyda'i gilydd, rydyn ni wedi datblygu cymuned ymchwil fawr ac wedi helpu i ddatblygu dulliau sy'n seiliedig ar dystiolaeth a fydd yn galluogi clinigwyr i atal problemau iechyd meddwl, i sylwi'n gynt a darparu cymorth a gofal gwell, gan wella lles ac iechyd meddwl pobl ledled y Deyrnas Unedig a thu hwnt. Yn NCMH, mae cynnwys y cleifion a'r cyhoedd yn ganolog i bopeth am nawn. Rydyn ni'n gweithio gydag ymchwilwyr i lunio astudiaethau, gwella sut caiff ymchwil ei esbonio, a sicrhau ei bod yn adlewyrchu profiadau bywyd go iawn. Mae'r bartneriaeth honno'n helpu i feithrin ymddirieddaeth ac yn sicrhau bod ymchwil yn berthnasol, yn foesegol ac yn wirioneddol ystyrlon i'r bobl y mae wedi chynllunio i'w helpu. Hyd yn hyn, mae dros 36,000 o bobl wedi cymryd rhan yng ngwaith ymchwil y Ganolfan Iechyd Meddwl Genedlaethol. Gyda'i gilydd, mae'r bobl hyn yn ffurfio Cymuned Ymchwil y Ganolfan, sydd yn gymuned hynod arbennig. Fel aelod o'r gymuned ymchwil, bydd cyfle gennych chi i gymryd rhan mewn prosiectau ymchwil newydd a chyffroes NCMH sy'n bwysig i chi. Byddwch chi'n derbyn yr wybodaeth ddiweddaraf wrth i'r ymchwil fynd ragddi. Glywyd gan ein ymchwilwyr am eu canlyniadau ac effaith yr astudiaethau rydych chi wedi cymryd rhan ynddyn nhw. Byddwn ni hefyd yn rhoi gwybod i chi am gyfleoedd newydd i gymryd rhan mewn amrywiaeth o astudiaethau a fydd yn helpu i wella gofal iechyd meddwl yn y dyfodol. A chi fydd y cyntaf i glywed am ein hadnoddau am ddim, fel gwe seminarau a phodlediadau a digwyddiadau wyneb yn wyneb. Drwy ymuno a Cymuned Ymchwil y Ganolfan Iechyd Meddwl Genedlaethol, rydych chi'n dylanwadu ar ddyfodol gofal iechyd meddwl. Bydd y data a ddarparwch yn ddienw ac yn cael ei storio'n ddiogel. Gyda'ch caniatâd, gellir ei ddefnyddio i gefnogi prosiectau ymchwil cymeradwy eraill yn y dyfodol, gan helpu ymchwilwyr i ateb cwestiynau newydd, heb ofyn i bobl ailadrodd yr un wybodaeth. Gyda'ch help chi, bydd y Ganolfan yn parhau i gael eich adnabod yn rhyngwladol fel darparwr ymchwil iechyd meddwl blaenllaw. Mae ei data diogel, o ansawdd uchel ac arbenigedd cyfathrebu diogel yn parhau i gefnogi ymchwil iechyd meddwl a'i roi ar waith ar draws y byd, gan sicrhau bod gan eich cyfraniadau werth ac effaith barhaol. Ymunwch â ni wrth i ni wneud gwahaniaeth i iechyd meddwl.